Azul d aḥmayan akk fell-awen. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ, nesɛa kra n lemtul s teqbaylit, d ayen icebḥen aṭas, aṭas. Ma yella wamek ad ten-nejmeɛ, yelha, yelha mliḥ, mliḥ. Ara ttwaliɣ belli, par exemple, ayen aɣ-yesdukkulen nekni, surtout lemtul-agi, ttɛawanen-aɣ mliḥ bac ad neddakel, bac ad nemsaki, pour éveiller les consciences n wigad-nni imsekrahen gar-asen. Qqaren-as, par exemple, ttejra tewwet-itt tqabact, tenna-yas: "Tḍurreḍ-iyi", i s-d-tenna ttejra i tqabact-nni. Acu s-terra la réponse tqabact-nni? Tenna-yas: "Seg-m i d-ikka ufus." Yella yiwen nniḍen iḍegger iẓra, iḍegger akka aẓru ar lqaɛa, inṭeq-d weẓru-nni, yenna-yas: "Ay yemma rrẓeɣ." Iḥebber kan i yiman-is belli yerreẓ, lameɛna terra-yas-d la réponse wakal, yenna-yas: "Kečč terrẓeḍ, ula yernu ɣer nekkini." Xaṭer dagi meḥsub am akkenni ad txedmeḍ lmal i wabɛaḍ, txedmeḍ une vengeance neɣ acu, neɣ ur ẓriɣ ara nekkini terkeḍ yiwen, keččini ça te fait plaisir, mais netta tḍurreḍ-t. Akal-nni, akal-agi, c'est-à-dire, yettwaḍur, yenna-yas: "Ula yernu ɣer nekkini." Aẓru-nni, donc, wagi tura ddewla-agi, mi ara tewwet yiwen s gma-s, netta tefka-yas-d iṣurdiyen neɣ txeddem-as-d lḥaǧa, yefreḥ, iǧɛel d ayen yelhan, netta d aḍur i t-tḍur, d aḍegger i t-id-tḍegger, netta yerna tḍegger-it-id ɣef ayetma-s, ayetma-s-nni ilaq ad d-neṭqen daɣ-nni: "Tḍurreḍ-iyi nekkini." Wigi akk d lemtul i ilaq ad ngardi, ma ulac uɣilif. Llant leḥwayeǧ nniḍen, tessnem-ten akk kunwi. Nekkini aql-i ciṭuḥ ciṭuḥ ttruḥunt, mais ilaq ad ten-nejmeɛ. Ma yella wamek wigad iceffun akk ad xedmen lemtul. Par exemple, tixsi i tt-inɣan d idammen-is, wagi d ayen issefraḥen diɣen takit, d ayen yesdukulen lɛibad. Mi ara k-d-yini awal-agi yiwen, xas tebɣiḍ ad s-txedmeḍ lmal, dinna ad terreḍ aḍar ar deffir, ur s-txeddmeḍ ara lmal. Qqaren-ak aṭas n leḥwayeǧ, asennan, ma kini ttazzaleɣ, ttazzaleɣ, mmi-s n wuday yesqumec-iyi, c'est-à-dire d asennan inta-yak, iḥbes-ik-id ur tettazzaleḍ ara. Asennan-nni, c'est-à-dire d aḥbib-ik, d ameddakel-ik, d lǧar-ik, yudda-yak isennanen bac ur tettazzaleḍ ara, wagi kul awal s lmeɛna-s. Aṭas n lemtul nniḍen i yellan, bac akken justement ad ten-id-nejmel akk, ad ten-id-nejmeɛ, mais d acu, surtout ayen meḥsub yeɛnan taqbaylit, bac ad nejmeɛ, ad nilit d leḥbab, ad nilit d imeddukal, ad nilit d les copains, ad nilit, c'est-à-dire akk ayen yelhan akk, ad t-id-nessemlil i tmurt taqbaylit, ayen akk ara ɣ-d-yefken amek ara d-nessaki medden, bac ad nemsiɛqal gar-aneɣ d aytmaten, xaṭer ad ttwaliɣ aytmaten, ad wen-d-iniɣ la vérité, bezzaf rregmat n way gar-aneɣ, nettemyergam trop, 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 un peu trop, surtout nekkini dɣa, aṭas i reggmeɣ lɣaci, ur ilaq ara fell-i. Meɛna d nutni i d-ireggmen, nutni i d-ittawḍen, ttergameɣ ula d nekkini tura, ilaq ad nekkes targmat-agi, xaṭer déjà mačči nneɣ, mačči nneɣ, mačči d ayla-nneɣ. Ad nwali amek ara nemyeɛqal deg way gar-aneɣ. Kunwi daɣ, ad ken-yehdu Rebbi, ur reggmet ara, ur reggmet ara, xaṭer ma tregmeḍ yiwen d aḍur ara tḍurreḍ, ma tḍurreḍ, obligé ad k-id-yerr, ur yettɣima d lekdeb yiwen ad k-isemmeḥ. Lḥaǧa kan akkagi, surtout rregmat, ma tewweḍ ar yemma-s, tewweḍ ar imawlan-is, tewweḍ, yeɛni anda ad tqerḥeḍ, ur ilaq ara. Ttilint ccḥani diɣen takit, axaṭer d ayen ur nessefraḥ ara, d ayen n diri. Donc, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ diɣen takit, ma ulac uɣilif, lemtul-agi, ma yella win yesɛan lemtul, ad yi-ten-id-iceggeɛ, neɣ ad yi-d-yessiwel en privé, lemtul akk i tessnem akkagi, xas init-iyi-ten-id, bac akkenni ad ten-id-nekteb, u ad ten-neǧǧ i YouTube, ad ten-id-afen warraw-nneɣ ass azekka, kam isefra n Si Muḥ U Mḥend atan ikteb-iten Mulud At Mɛemmer, ikteb-iten Dda Lmulud, ahan qqimen d agerruj, lemtul diɣen takit, ahan qqimen ad ttruḥun, surtout deg wasmi i d-innulfa, ncallah, lḥemdullah, lemtul atan ad ttruḥun, lemtul akk i nesɛa nekni, bac ad nemsakwi wway gar-aneɣ, bac ad nemɛawan, ad nili d atmaten, ara ttafgen, ay atmaten, ara ttafgen, ara ttafgen, ur ẓriɣ ara amek i ilaq ad nexdem. Ma yella win yessnen ad yekteb, ugad i ixeddmen tira, diɣen takit ad ken-ihdu Rebbi, ketbet lemtul, ketbet-ten, lemtul n teqbaylit, d ayen ara yeqqimen d azamul, d ayen ara yeqqimen akk i ddunit-nneɣ, ad ten-id-afen wiyaḍ. Nekkni da ixeddmen les lives-agi, ma yella tesɛam lemtul ur ten-nessin ara, nekkni on est là pour ad ten-id-nini, kunwi ceggɛet-ten-id, nekkini ma ṭṭfeɣ 10, 15, ad ten-id-xedmeɣ di YouTube, bac ad ten-afen lɣaci, bac akkenni, surtout lemtul, yeɛni, beaucoup plus ara ɣ-yessejmaɛen, mačči wid ara ɣ-yesnegren, neɣ wid ara ɣ-yerren d ifinyanen. Lemtul-nni ara ɣ-ixedmen lqima, ara ɣ-ixedmen azal i l'union, parce que l'union fait la force. Donc, d ayen kan ad wen-d-iniɣ, ay Iqbayliyen, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ur ttɛeṭṭileɣ ara mliḥ mliḥ fell-awen. Donc, wayen ssneɣ nekkini di lemtul, ulamma akka tura aql-aɣ d imɣaren ntettu-ten, ttruḥun-aɣ, axaṭer, akken i k-yenna Wakli Ḥyaten, xas ur tettwaktab ara, meɛna tettan deg yiles-iw. Xas aṭas n leḥwayeǧ ur nektib ara, aṭas n leḥwayeǧ i ɣ-ittruḥun kan akka ass-agi, newweḍ-d yiwen n lweqt 2021, Google yella, nezmer quand même ula d nekkni ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad nexdem ttawil i yiman-nneɣ, ad ngardi akk ayen yellan, ad nejmeɛ d agerruj i wass azekka, i warraw-nneɣ, i nekkni arkul diɣen takit, yelha-yaɣ ad nejmeɛ akk ccɣel-agi. Donc, ay Iqbayliyen, anda ma tellam, nekk ad wen-d-iniɣ, kra n win yessnen lemtel unejmuɛ, lemtel pour unir, ama d taddart, ama d lǧiran, ama d les voisins, ama d les cousins, bac akkenni, c'est-à-dire lemtul-nni n zik, lejdud-nneɣ, i ɣ-ittawin bac ad neɛdel, xaṭer walaɣ aṭas, aṭas lemtul n waɛraben i ttutilizin di tudrin tineggura-agi. Kul awal déjà ssneɣ-t nekkini, qqaren-ak akken i k-yenna s taɛrabt, akka, akka, akka. Ala, ur d-yenni ara s taɛrabt, ur d-yeqqar ara s taɛrabt. Nekkni, akken i k-yenna uqbayli, akken i k-yenna umɣar azemni, akken i k-yenna jeddi, akken i k-yenna wihin, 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 n wayla-nneɣ, d ayla-nneɣ akk i ilaq ad nqadder, ad nḥareb. D aya kan i yelhan i wass azekka. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen arkulli. Nḥemmel-iken s waṭas. Teẓram arkulli, aql-aɣ nettruẓ iqerray-nneɣ bac akkenni ad neɛdel. Donc, moi, je lance un appel aux gens i d-yettasen ar Stalingrad, ad sen-iniɣ vraiment chapeau, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Je lance un appel akk ugad yettnejmaɛen di tmurt taqbaylit, bac akkenni ɣef laṣel-nneɣ ad ttḥaraben fell-as. C'est des jeunes, msakit, ur sɛin lxedma, ur sɛin aṣurdi, ur sɛin, atnad deg mi ara d-kkren, ara ttɛeggiḍen, ad ttberriḥen. Donc, ilaq wigi akk-lli s lemtul, s les slogans, axaṭer ula d lemtul-agi, ad ten-neḥwiǧ i les slogans-nneɣ, mi ara nettɛeggiḍ deg ubrid, mačči s taɛrabt ara nettɛeggiḍ, akka i ɣ-kksen akk tameslayt-nneɣ ass-agi, yeggra-d ur neqqar ara, yeggra-d ncallah, yeggra-d lḥemdullah, yeggra-d msawa ɛla xir, yeggra-d, alors que imeslayen-agi akk ilaq ad disparin le plus vite possible. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.